DALAN, KINAPUDNO ken BIAG. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 11, versikulo 6. Ti kinalintag ti mangispal itinatak ng nga tao, ngam ti saan ang mapagtalkan, maipalabog iti bukod na akinaagaw. Bueno gagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan ang maitampok iti retio programa. DALAN, KINAPUDNO ken BIAG. O sige anak, mangan ka lang na. Ato ti ginatang ko aparakan ka. Nagseldo ak ngaminan. Nagimas nanang. Burger. Un anak, maalamangan ka lang ta. Tagluto ak. Tani, sigurado ang mabisin ni tatang mo no sumangpat nga agka po iti trabaho. Un nanang. Adakon. Ne. Nagsapa ka nagawid ita. Una, tanasapa nagawid ni Agnes. Iso nagawid ako na. Nagkitsindakan sa amaten. Nagdakal da ita plastic bag, ket napumpunno pay. Wan, nakitsinda akon. Kandagi ti daddo maalinaon da ita plastic bag. Kat inted ni Agnes, makmakan. Kastagayan. Ay, napanuga ka nagkarapintero. Itimplanak man kit di iti kape, bakit? Agape ak, bayat ti panaginanak. Ay, unla kay. Mabit lang. Uy, digna. Imayak ta ilakukan ka. Relo da ito'y nagpintas. Ilakukan ka. Ato'y. Nagpintas. Una, nabayagan arilok data. Ngamay nagkasapulan ak ngamin. Iso nga ilakok laangan kan ka itinalaka. Uray 1.5 laang. O, sige. Gatangak. Tasya kung ti mangisuot. Inayon ko kumakadagiti lakok nga alahas. Angem saanan. Nagpintas ka. Iso ako kwakon. Agawid akon. Nagatang konti kayat ko agatangan. Ay na, mayat ti trabaho ka. Ado ti matagikwak. Isungawan ang yaman na, nga uray taga-aywanak laeng iti anak ni Agnes. Agawid ako. Saan abale, tanailakok mo't laeng ang tayrelo ni Agnes. Awan na talaga lakay. Jak masapulan Jerry Lock. Jak amo no nakapukawan na. Nag office. Wano dito balay. Lagi po manayang baga. Amang ano natin nagmukit di. Ay, regalom kanyak dayjay. Inan an nadak. Ngam apay anapukaw. Ura jay kwentas ko. Napukaw dito'y balay. Kat jakon masarakan pa'y. Ha? Amang ano pudno ti atap ko bakit? Ani Julie tinangala. Ha? Kan amang ano isumot lang tinangalay ti rilong. Anya? Sige, Julie. Rumar kamin. Sikan ti makaamo ka ni Bing. Nakaturo pa ang itikrib na. Un Agnes, siya kon ti makam mo. O sige, rumar kami nga rudan. Ay na, nagmayhatan da ito akape. Nagnanam. Saan anadlaw ni Agnes? Nangyawid ak iti kapeda. Amin ang mabalin ko ayawid. Yawid ko, ngagpapan iti sidaan. Nakariing gaya mo ni Bing. Angam, bay, aman di tangag sangsangit. Agkape akit din, tamanganak iti tinapay. Ibusak da ito'y tinapay. Apay nga ya. Itay pa'y asangit-asangit ti anak ni Agnes. At damat ni Julie at taga-awirnan. Ngam apay nga iya. Inak man si Ripon ni tari daw da. Si iput ison ti taga-aywan. Kanayon bataan ti panagsangsangit ti ubeng. Ha? At damat gayab ni Julie. Ay, Julie! Apay abay-bay am asangit-asangit day taaw-awir mo. Adda ka mo't lagayam dita. Ha? Ay,
kwa, nagapuak namin iti CR. Sige, takita ang tubing. CR ko na. Ngam adamat igam na atinapay. Hay! Makapasuron ka, ngawing! Nagrugit ka manan! Ay, sapay ka ar-ariyak kwa sukatan ti diaper mo. Ditam! Bay aklatan! Suradin ka! Day talasangit mo ti agado! Day tantumat nga may talakrawrawat ka amangan kan agdede! Iso nga agkarabawas ka! Hay! Masurunakan ka! Maasyanak iti anak ni Agnes, lakay. Kanayon nga agsangsangit. Naimbag ata, nagsardengan ti panagsangit na ita. At damot mga aywan kan kuha na. Ang apay nga karasangit. Baybayan lan sakit day. Ngamen itay agsapa, nangag ko nga agsangsangit ti ubeng. Katgapot asaan nga agsardeng iti panagsangit na. Ay, napanak si Mirip iti ruangan da. Kahit Adamat ni Julie iti unag. Dinilaw ko. Ngam kuna na agap-gapo na iti CR. Isuan na baybayan na ngagsangsangit ti ubeng. Ngam adamat igim na atinapay kat mangmangan. Ay. Baybayan ng harud Ay awan. Saan na mapagtalkan day ta ataga aywan da? Sa itay, agsangsangit manen ti ubeng. Paliiwom man bakit? Tanong di ti aramide ni Julie. Di ipulong mo kada Agnes. Sipod ison tinangaywan iti ubeng. Sumanangit mo ti ubeng. Kat kunak ano gagangay laday tata kabarbaruman ng ti mga aywan kan kuana. Engam, kanayon mo Paliiwom ti aramide ni Julie. Agipulong ka ni Agnes no kasapulan. Agday ta. Naikabil ko amin itibag dagiti sidaan nga inalak iti ref. Agraman dagiti dilata kanda dumapay. Saan amadlaw tanagado matistak dagnes? Paturog at tubing. Katapaman na makaturog. Yawid ko dagiti groceries. Awan to ti parikot. Gaputa nakaturog ton ti ubing. Agsubli ak tula adagosan. Oh, dayjay, nakaadayon ni Julie lakay. Nagpartak anag na. Na, anya nga di imot na. Grocery summit. Mabalain. Ti ubing ngay. Agmay samot ni Julie arimwar iti balay da Agnes. Ay, ikakitaan. Ang mga no adda dita. Lakay, nakaturog ti ubing iti crib na. Pinanawan ni Julie ti ubeng. Pinanawan na ngagmay-may sa ti ubeng. Nalabit. Inyawid na dagiti innala na diti balay da Agnes. Sa agsublimot la adagos. Ay, saan arumbang a pinanawan na ti ubeng ditoy? Noong ay tan nakareeng. Kat anya ti mapasamak kan kuana. Huwag nga rod, Ay, anya tar aramidin nyo ditoy? Aping adda kayo ditoy? Kwa. Agtatakaw kayong samad! Saan kami ngagtatakaw? Amangan no si kati agtatakaw. Anya? Ala, umay kan bakit? Rumwartan. Sige, rumar kami, Julie. Sige Agnes, agawid ak nga rodan. Sa paek tumanen ti umay inton bigat. Tapno saan kayo amala daw iti trabaho yo. O sige. Nakaturog pa ti anak ko Wan Agnes. Sige, inak nga rodan mabiit laang. Alao mo day tamay sa asupot a loaf bread. Kan may sa garapon apalaman, takanin yun to. Agyaman ak. Alaam latan di tadakkel a plastic bag. Sige. Apay, Bing, anak. Anya ti parikot mo, baby? Amang ano na ba sa ti diaper na? Bakit? Mabiit laang, baby, ha? Takitawag mo ti diaper mo. Oh, apay bakit? Nagado rashes na. Anya? Isumot lagayam asangit-asangit. Tanapgus day ta.
Saan nga ta sinuksukatan ni Julie? Ti diaper na. Adda kada kayon, Agnes, no patyandak. Ngam no para kanyak. Maasyanak namin iti anak iyaw. Takanayon nga agsangsangay. Nagalasan ti aramid ni Julie. Ti ado arasis ni baby. Dahil ti may sa pamanak nag-abinaybayan na. Lalabit. Pulos di na sinuksukatan ti diaper ni baby. Talaga Agasammat ngamin ta nagmayat ti ngangal-ngalan na iti tinapay. Idinto ta nabayag nga agsangsangit ti awir na. Anya? Amin nga imbagak katpudno. Dua kami kanilakay ko ang makapanagnak iti dayta. Nanalisa, pangasyo man. Tada kayo kuman ti mangaywan iti anak mi. Ha? In may nagpresenta nga ni Julie. Ipagarup ko na nasaya at ugali na. Ngam saan mat gayam ang mapagtalkan. Ladingitak Julie, ngam manipod ita. Ninanalisa ti mangaywan iti anak mi. Anya? Ne, apay ngay. Mangsapol kalaangan iti sabali apang gadam. Anya ti rason. Diritsaan ka na. Saan da kan akayat, gaputa baybay ang matgayam ti anak ko. Saanin anaskan nga ibagakkan ka dagiti aramid mo, Julie. Ngam umdasan kada kami nga agasawa ti may sa apang managnag. Ha? Nagado ti rashes ni baby. Kat nalabit at di mo sinuksukatan ti diaper na. Iso nga agsangit, gaputa na apgas. Ang mga nudi na kabagayan ti diaper na, tasabali mat ngamin abran. Ipapanta na kasta? Ngam no di mo kumabinaybayan. Akanayon mo kumaasukatan ti diaper na. Nalabit asaan nga agrasyas. Iso ang sorry laangan. Sige, mabalin mo ti pumanaw. Inted kumatan ti sweldom itaabulan saan ka di? Iso nga awan nga rod ti parikot. Anya? Awan ti panagtalag ko kaitan, Julie. Oy, digna. Si kagayam dita masabat ko Kumusta kan, bakla? Kastoy, nabayag asanta nagkit-kita. Sa bagay, agpada tamat ama kumikom. Kas kanyak, adu dagiti orders nga alahas. Iso akanayon mo ti biyahe. Kasta? Ha? Agoray ka. Ni, day ta rilom. Oh, Kapadpada tayo rilok nagpukaw. Nanggatangam iti dayta. ay na, inla ko man kanyak ni Jolly. Tay inanak ko iti bunyag ti anak na. Julie? Wen, ni Julie nga karubam. Isa tinangila ko kanyak. Ginatang ko iti 1.5. No kasta. Iso tinang takaw iti rilok. Kat inla ko na ka. Anya? Iso day tayo rilok, mare. Ala? Insagot kanyak nila kay ko. Iso ang nagsakit launay tinakam ko iti napukaw. Ha? Ada pagilasinak iti day ta arelo. Maridig na. Imay kami adwa ka ni Agnes. Umay ko alaan ti kwarta kay bayad ko king ka, Jolly. Ginatang ko kang karati arilo iti 1.5. Ngam, kayat ko nga isublim. Gaputa ko amat gayam ni Agnes. Ha? Dinamag ko idikan ka no ada nakitam arilo. Gaputa mapukpukaw tirilok. Tagayam inalam kat inlakom. Pagsayaatan na, tanidig na tinangilakwam. Ipagarup mo siguro asaan ang maduktalan ti aramid mo anya. Ada pangilasinak ako kwak day ta arilo. Ala, Julie, isublim ka na ti kwarta. Isublimon, tano saan? Idarong ka. Oh, Anya? Agtatakaw kagayam? Ti kwentas nila kay ko. Sana kasigurado asika tinangala. Ngam iti kanito ang maduktalak asika tinang takaw. Talagang idarong ka. Madi, ti kasta nga aramid mo, girl. May palabog ka iti bukod mo akinaagom. Agumam ti di mo kukwa? Loka? Sipatan kan tupay? Nasaysaya at mutla ang ti agbyag, iti nasaya at awagas, ngam ti agagom,
Wano tagikwaam, ti di mo man ko kwa. Nga isuntumatan, ti pakaibaba inam to. Saan mo mat apukawan ti panagdalag ti pada matao kan ka, tapno adalat na sumangbay nga oportunidad para kan ka. Papagayam, ditan, tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok iti daytoy a programa. DALAN, Kinapudno kan